disipisilano sa kaogmahan, siya kaiba man. Matinabang siya sa mga albayanong nangangaituhan. Si Greg Slagman, an sa tuyang tataklagman, mga proyektong sa iyang ginibo, buminunganin positibo. Sa puso niya albay ang number one. Ang pagsilbi niya sa sato, dainang God magbabago. Umabot man ang mga bagyo, si Greg Slagman pirming preparado, makaskas sa pag-asikaso, tanganing maging progresibo. Ang albay number one sa puso ni VJ Greg Slagman. Magkasama sa probinsya kan Albay, gusto niya pantay-pantay, kita na sa marahay. Sa gabos na tao, gusto niya tumabang, igwa siyang pakinabang, padagos nagtatabang, takil siya na programa, lalo sa nag-aadal, saro na ang eskolar, basta lagman popular, hindi sa tuyang lugar, mayo siyang tigpipili, mayaman man o pobre, sa iya importante, siya si Greg Slagman, BC Gobernador kan Albay. Sa kadipisilano sa kaogmahan, siya kaiba man. Sa pag-asikaso, tanganing maging progresibo. Ang albay number one sa puso ni VJ Greg Robin Slagman. subaybay, siya si VJ Greg Slagman, sa tuyang tataklagman, sa tuyang kaipuhan, tablet laptop sa mga nag-ieskwela, maski igwang pandemya, nagtatao ayuda, at baya ordinansa, nagibo resolusyon, padagos taga-aksyon, Greg Slagman ang solusyon, oras din kalamidad, libre ang generator, sa iyang abilidad, sa albay kaipuhan, siya si Greg Slagman, BC Gobernador kan Albay. Sa kadipisilano sa kaogmahan, siya kaiba man. Matinabang siya sa mga albayanong nangangaituhan. Si Greg Slagman, ang sa tuyang tataklagman, mga proyektong sa iyang ginibo, buminunganin positibo. Sa puso niya albay ang number one. Ang pagsilbi niya sa sato, dainang God magbabago. Umabot man ang mga bagyo, si Greg Slagman pirming preparado, makaskas sa pag-asikaso, tanganing maging progresibo. Ang albay number one sa puso ni VJ Greg Slagman.